Moreda Kuki militant signal landarakpada CDO mari BSF ahum aso of nangle Kuki militant mari sirambayari Technopol district ki manung chana border town Moreda Kuki militant singna state security force ki matakta bom yauna nongmai kapsilaktuna kanumong da landaba ki thabak leptar chatharagli nakalani makta nongmai kapna baduda Kuki militant mari muk sirambayai kaya amana aso of nangle hairi ngase yufung ni pang minute kunrom tawa matamda More police station dagi awang nongpokta kilometer makharom chalaga leiba sawang phaita patrolling chatpa CDO amadi BSF ki mathakta khulai paiba Kuki militant singna bom amadi nongmai kapsenduna landarakpagi thodokta CDO person mari BSF ki person ahum aso of nangkre Kuki militant mari sirambayai asokpa security person sing adu helicopter da purakhiba loinana Rems Hospital da hojik makha tana layeng chathari soklaba security person manga ngase ayuk pung 13:10 rom tawa matamda helicopter da Imphal da international airport ta puraglaba matung Rems ta puraktuna laikan nakhibani makoi sing adu manungda CDO gi personnel maibam thoiba chahi 32 apokpa M Rabi yaripok top Chabungbam Herojit chahi 34 apokpa CH Biren laifam Kodongpu female lekai kamai gai hemlung chahi nifu apokpa laikhidraba Majafo laifam Ragairong Mangsa taba Priyo Kumar sahi 35 apokpa M Tolen laifam luwang sangba amadi chamaga maudraga nithoi suba BSF battalion gi head constable Rabindra Singh laifam Rajasthani hairi thodo gi matang no pau sesina police gi phangwa pau gi matungina di ngase yuk CDO amadi BSF ki kangbuna mau sagum ROP chatpa matamda chingnaninga aba mongda leiramba Kuki majani chawang phaida gi fagatki thodo da ikan kanadana Kuki khulai paiba singna bom amadi nongmai kapsendona landarakhibani aduda security gi force ki maikei dagi chu handuna nongmai kapki nakalani makta khut thongna baduda bom machena panbadagi CDO person mari BSF person ahum sokhi ayuk pung 8 henba fawda maikei ani makta akanu mongda nongmai kapnaki Kuki khulai paiba singi maikei dagi chu asiana aso ofan yauramba yai hairi adubu chap chaba fawdi phangba ngamdre nakalama romda ngarang nungtil pung 3 rom tawa matamda su KLP post manakta laiba Kuki Madasu Kuki khulai paiba singna security force tamna nongmai kapsilaki of operation su loktokadabani we want peace and harmony in our Manipuri state haiban singba placard kaya paiduna release chatki loinana Manipuri ngongkhai kaibi yaroi athuba matamda more iramdam pongnafam lamdamda maitai sing hanjanan biu more da henba state forcing thajan biu longlep Manipur haiban singba khulau kaya lauki